Ilmu teungku baru bermanfaat bak tanyoe jika lam até tanyoe na rasa takot keu Allah. Meuseu malem that. Nyoe nyang le keu model nyan, teumasuk tanyoe bèk tapeugah keu gob awai that. Bak membaca bereh. Bak baca kitab bereh. Bak seumeubeuet bereh. Berarti malem. Tapi teungku rasa takot keu Allah hana lam batin tanyoe. Ha, itu ilmu membahayakan pemilik ilmu. Ha, nyan hana teumakot. Ya? Maka doa, salah saboh doa penting, "Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'u." Ya Allah, kami berlindung denganmu daripada ilmu yang hana manfaat. Maka jih, até meunyoe ka meudonya, nyan buet akhirat juga menjadi buet donya. Até meunyoe ka meuakhirat, walau buet jih buet donya, tapi akhirat. Lôn Teungku Jamil seumeubeuet uroe malam. Peue akhirat, peue donya? Niet lôn donya, ha, berarti ka menjadi donya. Teungku Jamil ék caleg. Nyan donya peue akhirat? Donya. Maniet beutôi. Jak bantu masyarakat, jak bantu masjid, jak bantu pendidikan dan sebagainya. Ka beutôi niet, ka jeuet keu akhirat. Ha. Mana mudah dicapai kan? Ha. Buet-buet donya tapi akhirat. Buet-buet akhirat tapi akhirat, dia leupah payah dicapai. Yang mangat cit donya mandum jih. Ha, karena sejalan dengan. Dia kamoe peudong pesantren ku Pak Jalani. Kok akhirat tok ah. Leumah ah. Hana jeulaih cit ah. Menggulung cit. Ha. Dia aku jo. Tipe C, peugah ju tipe A keudeh peutrép-trép that urusan. Ha? Baik, olah bacut, kon jeuet olah, ha? Abang nyang tipe C, miet that meuteumé. Nyang tipe A, le meuteumé jih. Olah ju pupai, nyang kamoe bukon, ha. Agam boleh, mudah tak? La ilaha illallah. Ka keu meunan aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ada hadis bunyi jih yang artinya dua rakaat yang dikerjakan oleh orang zuhud itu lebih baik, lebih afdal daripada yang dikerjakan oleh orang yang raghib. Ribuan rakaat, ya. Dua rakaat yang dikerjakan oleh ureuëng zuhud lebih baik daripada ribuan rakaat yang dikerjakan oleh orang yang tidak zuhud, yang gemar kepada dunia. Itu hadis, Bapak, ya. Berarti nilai zuhud nyan tinggi that. Teungku Jamil dua rakaat seumayang. Cuman hati na sifeuet zuhud. Lôn ribuan rakaat. Malam hati lôn gemar keu donya, nyan leubeh afdal dua rakaat Teungku Jamil. Walaupun lôn ribuan rakaat, ribuan rakaat. Itu hadis. Makanya bapak-bapak, salah saboh akabah lam ibadat itu adalah donya. Donya. Rintangan-rintangan lam ibadat nyan di antara laén geuboh nan akabah ilmu nan jih. Jalan sukar, yaitu tanyoe harus berangkat dilée dari belajar. Dan hana mudah. Hana mudah belajar. Karena belajar pertama lé butuh kepada kesungguhan. Beuék tajak lagée nyoe sabe. Yang kedua, hana mudah tapahami dan hana mudah taingat. Itu ka gadoh. Yang paling sulit lom dalam bidang ilmu, mengamalkan yang diketahui, yang lebih sulit. Maka geuboh nan aqabah. Ha, carilah ilmu walau harus ke negeri Cina. Nyan masalah pertama. Masalah kedua, aqabah taubat nan jih. Pakon geukheun aqabah, Teungku? Karena hana mudah tajalani taubat nyan, hana mudah. Tanyoe meunyoe tatamong dalam ibadat, harus masuk melalui pintu taubat. Hana mudah tataubat, sulit tapeulihara taubat, sulit that. Maka geuboh nan aqabah nan jih, jalan yang sukar. Yang ketiga, geuboh nan aqabah awaiq nan jih. Yaitu awaiq itu maknanya aiq, penghalang. Penghalang. Penghalang nyoe na peuet macam. Pertama, donya. Nah, tatanyong buet malam nyoe meukait mata yang pertama nyoe. Yang kedua, syaitan. Yang keulhée, hawa nafsu. Yang keupeuet, manusia. Nyoe lingkungan tanyoe nyoe penghalang dalam ibadat. Ibadat nyang kana bisa hanco gara-gara na manusia. Ata pengaruh penonton nyan membuat tanyoe seumangat jadi. Jadi tanyoe nyoe na penonton saleh. Nyoe hana penonton, ka lagée biasa teuma. Ha, maka jih manusia penghalang lam ibadat. Nyoe kalau tabeuet dilée inoe leungkap tabaca lam kitab Minhajul Abidin. Talanjut ju bacut teuk. Nyan harus talewati, ya. Ada namanya aqabah awarid namanya. Apa namanya? Awarid. Awarid itu artinya mengganggu perjalanan tanyoe. Nyoe peuet macam cit. Pertama, khatir nan jih. Apa namanya? Khatir. Goresan-goresan hati, ya, dengan sesuatu yang menyenangkan atau yang menakutkan. Nyoe teungoh hana péng, hana péng. Ulée iweng, pajan lôn ék glah lé lagée nyoe aju-aju udeb. Ha? Nyang umpama jih, wah. Hana glah-glah masalah lagoe. Nyoe lagée nyoe laju-laju hék that. Nyang bak iperas pikiran keunan, ka rusak ibadat. Hai dam zikir lé. Atau khatir yang menyenangkan, kebetulan teungoh le that péng, meulalée ngon le nyan, hayeue. Hayeue. Nyan pih hanjeuet tabeuet cit, hanjeuet taibadat cit. Bandua nyan teungku bak hakikat, kita tidak tahu mana yang terbaik. Tapeugah teungku hayeue that berpangkat, Fir'aun hanco gara-gara nyan. Tapeugah hayeue that meupéng, Karun binasa gara-gara nyan. Anu. Jadi kan yang toh, yang terbaik bak hakikat kita tidak mengerti. Tapi tanyoe ka hanyut pikiran dengan yang menyenangkan dan pikiran yang menakutkan. Itu khatir nan jih. Kemudian, ada namanya qada qadar, silih berganti udép nyoe. Naik daun lé, meupunyô lé sigoe-goe, sehat lé, sakét lé, ha, itu qada qadar. Ngon dua bahaya. Sehat pih bahaya hana tajak beuet, sakét pih bahaya cit hana tajak beuet. Ha, kan? Hal nyan syada'id nan jih. Syada'id. Makna syada'id adalah berbagai kesulitan dalam udép. Terganggu cit perjalanan ibadat. Sakét aneuk, sehat aneuk, sakét mak tanyoe, ka 6 buleuen ka tarawat. Apoh-apoh lé bak tahadapi. Keu pajalani, teungoh sakét mak, ipecat lom bak kantô, Pak. Ha, ikoh gaji, syada'id. Goncang, meunyoe hana mental nyang kuat, goyang. Ka jeuet, Bu? Kemudian na lom rezeki. Rezeki nan jih. Nah, itu yang paling kacau bah nyoe. Nyoe le, tapeuet macam, oh, dipeugah lé Imam Ghazali yang paling bahaya rezeki. Persoalan rezeki leupah le mengganggu perjalanan ibadat. Nah. Lalu nunggu, watée ka selesai tugaih-tugaih nyan tu, watée ka cukup hék taibadat, ka glah mandum nunggu, meurumpok lom Aqabah Qawadeh nan jih. Seumayang jamaah ka beureh teungku, meulimong boh watée tajak. Puasa sunat Tuhan bi na sabe, Quran malah hafai 30 juz, ka aman teungku. Cuman ditamong qawadeh lam baten, ria, ujub, teukabô, ka hanco lom. Nyan bak talewati pih meujungkat-jungkat kan. Ha, Teungku Jamil. Bak jak jamaah, goh hibang lom. Sugoe goh habéh kayée jih ka tabloe lom bak jaga sunnah Rasul. Ha? Minyeuk wangi, ha? Kon sunat, goh habéh lom ka tabloe laén karena sunnah Rasul. Beureh, beureh. Puasa Senin Kemis ka beureh. Meurumpoklah ngon peunyakét ria dan ujub. Ka hanco lom. Nyan nan jih Aqabah Qawadeh. Mengeruhkan perjalanan ibadat, rusak ibadat nyang kana. Embong pih na bacut. Sabab malém nunggu, ya, pimpinan dayah, le kelebihan. Ha, jeuet teumuléh buku. Ha, ka teuka lom nyan. Teukalah peunyakét teukabô. Hanjeuet deungoe ata gob, meusti gob deungoe ata tanyoe aju-aju. Ka keunong lom nyan. Itu namanya Aqabatul Qawadih. Baik, bapak-bapak, ya, ka jeuet sigoe lalu. Maka jih teungku hana mudah perjalanan. Kembali ke donya. Ha, donya salah saboh adalah penghambat ibadat tanyoe. Maksud donya nyoe menjadi melalaikan tanyoe akhé jih. Kan? Maka jih kan geupeurintahlah lé Allah, lé Nabi zuhud nan jih. Zuhud makna jih, apa kan, ibadat batin yang jika berhasil tercapai, yang kata hadis bunoe, dua rakaat geupeubuet lé ureuëng zuhud leubeh afdal daripada ribuan rakaat nyang geupeubuet lé ureuëng gemar keu donya. Kan, Bu? Nah, beuklam nunggu di Masjid Raya Baiturrahman. Jamaah malam Selasa, meunyoe hana halangan, tetap malam Senin meulangkah keudeh. Na pengajian bacut lagèe nyoe, bak Insya tapi. Kemudian meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ha, lheueh nyan lheueh meuratéb tawajoh siat. Jadi bandua zikir pakai. Zikir jahar pakai, zikir sir pakai. Tawajoh. Ha, malam Senin, ya, Masjid Raya Baiturrahmah. Ka dah. Beuklam geupeugah lé Imam Nawawi Al-Bantani, kitab beliau kita baca, ilmé teungku baru bermanfaat bak tanyoe jika lam até tanyoe na rasa takot keu Allah. Meuseu malém that. Nyoe nyang le keu model nyan teumasok tanyoe bèk tapeugah keu gob awai that. Bak membaca bèrèh. Bak baca kitab bèrèh. Bak seumeubeuet bèrèh. Berarti malém. Tapi teungku rasa takot keu Allah hana lam baten tanyoe. Ha, itu ilmu membahayakan pemilik ilmu. Ha, nyan hana teumakot. Ya? Maka doa, salah saboh doa penting, "Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'u." Ya Allah, kami berlindung denganmu daripada ilmu yang hana manfaat. Orang teungku, tanda ka na teumakot lam até, dua boh tanda jih. Padum boh tanda jih? Pertama, zuhud. Ya, tatanyong beuet malam nyoe. Ureueng meunyoe ka teumakot, maka zuhud. Nyang keu bèk tuwoe, hana mudah tacapai barang-barang nyan. Ha, baik. Nyan geutanyoe kon ka tabeuet, ha? Nyoe beuet nan jih. Beuet teuntang zuhud. Goh teuntèe zuhud teungku. Peucit meuteumé pemahaman teuntang lagèe tanyoe memahami ilmu kesehatan. Goh teuntèe sehat. Ilmu kesehatan saboh masalah, kesehatan masalah laén lom. Nyoe peue bak tabeuet-beuet zuhud nyoe? Zuhud teungku. Hana wawasan nyang ka teuntèe lé. Tapi insya Allah nyoe ka zuhud. Insya Allah. Nyoe wali Lamteh ka zuhud insya Allah. Kan, tanda pertama zuhud. Tanda kedua, ha, kalau leupah brat. Adamul mubalati bil khalqi. Peugah na beuklam. Tidak peduli dengan makhluk, dengan manusia. Tidak peduli mesti hana pengaruh. Tidak terpengaruh dengan manusia, baik manusia nyan menyambut tanyoe dan memuliakan, atau manusia nyan menghujat tanyoe. Dalam masyarakat kan tetap na dua boh han. Saboh kelompok peumulia tanyoe, galak ikalon tanyoe, disanjung, ya, dihargai, ya, saboh kelompok tu cit caci saja urusan jih. Nyang bandua nyan hana berpengaruh bagi tanyoe. Pajan meuteumé nyan teungku, jika lam batin tanyoe ka na rasa teumakot keu Allah. Meunyoe gohlom, hai teuh meunyoe ipujoe galak that tanyoe. Nafsu tanyoe, iboh-boh lagèe nyoe, kujamin bèrèh nyoe na droen. Nyang beukah balum kujamin. Bayeue kupi, ya. Ha. Rukok-rukok lah, cak rukok, cak rukok. Ha, ban. Nafsu tanyoe paling galak sanjungan. Siapa pun nan. Icaci nafsu tanyoe paling benci. Bandua nyan membahayakan tanyoe. Dipujoe merusak ibadat tanyoe, dicaci kehilangan sabar, rusak cit. Jadi kan, tidak peduli baik sambutan, hana berpengaruh. Ya kan? Tidak mempengaruhi tanyoe. Dipujoe nyan teungku, makna jih lhèe macam jih tingkatan jih. Na ureueng galak dipujoe. Keu wali. Na ureueng galak dicaci. Nyoe ureueng nyang ka galak dicaci nyoe salek jih. Jih memang galak direndahkan karena jih teungoh ilawan hawa nafsu. Nyang keulhèe ureueng arif. Caci ngon puji sama, tapi leubeh galak keu caci, leubeh galak keu puji, karena nyan mandum geukeumbalikan bak Allah. Ha, lagée gurée tanyoe, bak, memuji guru itu sebahagian daripada jalan mendekati Allah. Jadi, peumulia ju guru sehebat-hebatnya, yang penting bék melebihi Nabi taanggap beliau. Ha, bék melebihi Nabi. Ka jeuet kan? Dah baca keunoe. Dua boh nyan. Jadi, malam nyoe zuhud. Nyoe meuzuhud nyoe tanda pertama beuklam, cerita beuklam. Ha, di Masjid Raya Baiturrahman. Geupeugah teuk malam nyoe, tidak sedikit, hana geukira sedikit amalan yang muncul dari orang yang zuhud. Dari até ureuëng zuhud, amal ibadat hana geukira bacut, walau bacut. Ha, ban. Dan tidak geukira banyak amalan orang yang, maaf, amalan yang datang dari orang yang gemar ke donya. Lôn gemar ke donya anu. 24 jeuem lôn ibadat. Ku Jamil hana gemar. Sijeuem, siuroe simalam sijeuem babeh watée keu ibadat. Lôn 24 jeuem meuhai Teungku Jamil. Karena ibadat ureuëng gemar ke donya, walau le, hana le. Walau le, hana le. Ha, nunggu. Apa makna zuhud? Tunggu. Keluar dari hati mencintai sesuatu, leupie dingin sesuatu itu lam até tanyoe. Contoh, lagée ka tabeuet sabe, batée biasa Teungku, batée nyang hana harga, ateueh ileuen masjid nyan, ijok keu tanyoe sineuk lé panitia. Ndak hana ijok pih jeuet tacok keudroe. Na seunang na batée nyan? Hana. Gadôh na seudeh? Ha, nyan zuhud nan jih. Nyan keu péng item lagée nyan ku. Titaék caleg wali kan, talu ngon meunang, teupiléh ngon hana teupiléh saban. Item, item ngon ulôn, nyan zuhud nan jih. Ha. Pak Jalani item, item ka lagée, ha. Lôn han item lom. Ha, kan? Le péng ngon miet péng sama. Ha, nunggu. Nyan tu. Berarti makna jih kon bék le péng. Kon juga harus miet péng kon. Berarti jeuet le péng, jeuet miet. Kiban nyang ka geuatô lé Allah ju. Tapi le ngon miet, ada dengan tidak ada sama, burudah nan jih. Dingin lam hati. Nyan ibadat ureuëng lagée nyan luar biasa nyan. Miet, le ngon miet, ji zuhud nyan kon soal tangan, soal hati. Maka Nabi Sulaiman walau kaya raya, soe le harta Nabi Sulaiman ngon wali lam teh? Ha, le Nabi Sulaiman. Tanyoe miet that wali. Tanyoe ka hanjeuet tapeurintah jin jak cok méuh lam laôt ka hanjeuet. Nabi Sulaiman hanjeuet geuyue jin ifrit. Jak cok méuh lam laôt. Beudôh beurangkat, beurangkat. Nyoe tanyoe yue hai tem, sabab jin cit. Ha, ai keu kah jin cit. Ha, kan? Ha, meunan kira-kira, kan, macam ni. Lôn na lôn yue hai tem. Ya, kan? Ha. Mending kon ka kaya cit. Nabi Sulaiman ku zuhud. Zuhud. Biasa mantong, padahai harta leupah le. Nabi Ayub saban hati ngon Nabi Sulaiman. Tapi beda fisik jih. Ha, nu, hatinya sama. Ha, bawa. Maka hana mungkin Nabi hana zuhud, bah. Tapi Sulaiman nyan ku ka raja pih gobnyan, raja Yahudi. Aneuk Nabi Daud kan? Raja besar kan? Hartawan pih gobnyan cit. Rasul pih gobnyan. Musapat. Zuhud. Utsman bin Affan, nyan ureuëng kaya nyan, nentée Nabi nyan. Yang meninggal dibunuh cukup kejam. Akibat jih muncul kaum Khawarij, muncul kaum Syiah lam Islam. Nyan dari peristiwa nyan. Alheuh nyan lom Abdurrahman bin Auf. Nyan ureuëng kaya-kaya, tapi di tangan kaya mereka, bukan di hati hana awaknyan. Maka jih Teungku kan, watée geuseumeujok, luar biasa. Moto gobnyan 70 boh, moto tronton. Moto nyang 18, lapan bana liang. Ban woe dari nanggroe Syam, peunoh barang di dalam. Sigoe ju geuseudeukah keu Rasulullah. Nyan ya Rasulullah. Silakan ambil, bandum ju. Ha, lagée Imam Malik seudeukah keu Imam Syafi'i. Imam Malik geupakée moto Alphard tu. Kijang, paling Pajero. Na padum boh lah, 60 boh moto. Kuda watée, mana na moto, kuda Khurasan, kuda-kuda elit. Berarti moto lawét nyoe, nyoe ata lawét nyoe keu moto lôn peugah nyan. Mubanja likeu tagob jok tu. Imam Syafi'i jak keunan geukalon. Abu, beres cit. That le moto ron. Kacok keu kah ju keudeh bandum. Bandum, bandum ju kacok. Keu Imam Syafi'i geujok, sigoe geujok Teungku. Nyoe tanyoe meuban han tajok ni. Ban ka bocor lakée, hanjeuet nyoe inong lôn meupula bungong, inong lôn meupula bungong. Ha. Nyoe. Atau kon pula bungong, dak tapeubloe, ka awak meukat kaca beukah, han, teumé cit eungkot na sigoe magun, han. Ha, ban. Kikir. Imam Malik sigoe geujok. Bak Imam Syafi'i, bék Abu. Tinggai saboh teuk Abu pakai. Lôn hana lôn pakai kenderaan, karena lam tanoh Madinah na tuboh pang ulée. Lôn hana lôn pakai kenderaan. Hantu até lôn. Lôn mangat lôn jak ngon aki. Karena lam tanoh Madinah na tuboh pang ulée alam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lôn hana siap. Cok bandum ju. Alphard cok, Pajero, Kijang Reborn kan, cok cit ju keudeh. Avanza nyan, cok keu gata bandum. Sigoe jok tadi. Nyan pakon nyan? Karena hana lam hati. Maka geupeugah lam kitab Kifayah, Kifayatul Atqiya na kitab. Ya, kamoe na beuet ngon santri di pagi hari, tapi bunoe malah mantong meubeuet. Puncak zuhud itu adalah dermawan. Ha, dermawan. Kan, kan? Menurut ureuëng sufi, kon lagée nyan makna zuhud. Benci kepada apapun yang melalaikan dari Allah. Berarti bak duek-duek lalée, nyan zuhud dari lalée. Bak duek-duek meupike, keunan lam kitab Sirus Salikin, barang siapa di siang hari berpikir dengan apa nanti berbuka puasa di siang hari Ramadan, berpikir dengan menu apa nanti berbuka, peue patong cap sirop, sirop cap patong, peue pisang goreng, peue rujak. Nyan geupike siang, maka batal puasanya. Nyan puasa tingkat arifin. Bateue menurut tanyoe pane bateue cit dari suboh taulah. Ya? Maksud jih rendah that kalangan mereka berpikir tentang nyan. Ha, maka jih Teungku geupeugah teuk, zuhud menurut sufi, benci terhadap apapun yang melalaikan hati mereka. Karena ureuëng sufi Teungku tidak memandang wujud-wujud selain Allah. Meunyoe leumah wujud selain Allah, syirik. Wujuduka zambun laka. Anda memandang ada yang ada selain Allah, itu syirik. Itu dosa besar. Ha, Teungku. Nyoe Abuya Muda Wali peugah, teusom akuan leumah Tuhan. Ka jeuet, Teungku? Zuhud, Teungku, pada awalnya adalah pada harta lé duek jih. Ha, dari pat phon beurangkat zuhud? Dari harta tadi. Tanda ureuëng ka zuhud bak harta, maka sama emas dan tanah. Tabunoe. Sama emas dan tanah. Nyoe bék neucok meuh óh neuwoe Teungku Jamil ni atik lamon. Ha, wali. Ka wali ka geucok meuh ka geutik lamon. Mai tanyong lewat inong abang, pakon neuboh meuh? Abang ka zuhud, lheueh beuet di Ulèe Kareng bunoe ka zuhud. Nyang kon zuhud, nyang ka seudeh nan jih. Ka peue nan jih, ha? Ka seudeh. Kon boh, kon taboh harta maksud jih. Harta nyan na ngon hana sama. Ha, ban. Nyan, bah. Ya, jadi sama emas dengan tanah cak. Peue tanoh? Tanoh cak. Ha. Tanoh cu cincak-cincak keu lagu jih. Tanoh cak. Ha, nyang tanoh, ha, kan, ya, itu sama dengan emas. Ku jamin ka item lagèe nyan. Ha. Insya Allah, kan. Tapi harus item, oh, karena kan, meunyoe sempat mantong watèe sakaratul maut, nyan ka kacau, kan. Meunyoe lam donya, kacau jih meunoe. Nyang keu, di antara laén, penting donya ngon Allah. Nyang keu nyan ukuran jih, Teungku. Jadi, na ketika penyakit lebih galak keu rezeki Allah daripada galak keu Allah. Nyan bahaya jih, maka ibadat ubit that ka tu. Dan sama kaya dengan fakir, sama kaya, mungkin agak meubeban ulèe tengok. Kiban nunggu ukuran sama kaya dengan fakir. Nyang keu, na contoh-contoh. Bak ureueng-ureueng nyang ka teujadi nyan memang saban. Ke contoh, Imam Malik pun kan saban. Abdurrahman bin Auf saban tu. Ha, cok mandum ju. Na toko 10 boh. Ndak saboh tajok, kon han fakir nyoe ni. Saboh toko, saboh-saboh miliar yum jih. Tapinah ju saboh keudeh jibagah lheueh pesantren, jibagah lheueh tugu, ya lé. Ka mantong kaya nyoe, han cit. Kaya mami, teutap 5.000 tajok. Péng ka leumik-leumik nyan. Ha, ha. Gamba pahlawan jih ka ulèe jih ka uyueb. Tapi nyoe jamaah malam Selasa, ka, insya Allah Utsman bin Affan. Ha, beh Teungku Faisal. Ya, ya. Ha. Kan. Sama Teungku Manek ngon Ata. Geupeumudah rezeki lé Allah ngon geupeuseumpit saban nyan. Nyang kali. Nyang pertama. Jadi zuhud yang pertama yang harus dicapai lé adalah zuhud pada harta. Payah Teungku wan, brat payah jih. Ya, wali. Karena menyangkut ngon batin. Enggak berkali Imam Abu Yazid Bustami, lôn 30 thon lôn mujahadah, hana lôn teumé sulet daripada sulet mengamalkan ilmu. Ha, nyoe ci amai nyoe, pas sulet nyoe. Ha. Maka Abuya selalu geudidik tanyoe latih. Latih, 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 latih. Maka tajak keudeh kan geulakèe péng sabe. Tiep-tiep buleuen Ramadhan tanyoe sabe meukumpôi péng similiar siteungoh keunan nyan di lam suluk. Abuya keupeue deungon geupeugöt posko, Blang Pidie miliaran rupiah geupeugöt. Di Tapak Tuan miliaran rupiah geubloe tanoh. Geulakèe péng nyoe, péng, péng, péng. Rupa jih geupeuseulamat. Memang lam Sirus Salikin geupeugah Teungku, ureueng arif nyan, apa, guru-guru nyan, dia selalu meminta supaya murid bèk cinta keu harta. Lagèe geulakèe. Ya. Ma ladôm 100.000 jok, ladôm 10 juta. Jadi, tiep-tiep buleuen Ramadhan, ya. Buleuen Ramadhan lalu, 1 miliar 60 juta. Bloe ju tanoh di Tapak Tuan, peugöt posko, peugöt sikula santri. Ha, kon keudroe. Nah, nyan penting kan. Nyoe na jok laju. Kotak Teungku Ali ho ka? Ya, ya, betul. Ha, ya. Ha, ha. Ma leumoh dari tamong ni, hana apa-apa. Yang kedua, ya, yang kedua. Zuhud yang kedua pada jah dan kedudukan. Jah dan jah nyan Teungku meugah. Makna meugah, na nan tanyoe lam até gob Teungku, leupah galak tanyoe kan. Ha, ban. Nyoe na Teungku Jamil nyang seumai keu lé gob, beres mandum urusan, nyan leupah galak tanyoe Teungku Jamil. Nyan jah nan jih. Nyan leubeh rumit lom kan. Leubeh rumit daripada zuhud kepada harta. Karena ureueng demi jah, leupah le pabéh harta. Tapi jareueng ureueng pabéh jah demi harta. Maratib, kedudukan. Galak na kedudukan, kedudukan oh mesti kon mesti jabatan resmi. Tetapi tanyoe dipandang sebagai orang hebat, orang terhormat, galak iboh yum. Nyan hana dihormat beungéh. Ha, kan? Hana jak bak kèe bah kheun. Padahai tuha kèe ngon jih. Nyan tanyoe nunggu. Gadoh pike sabe penghormatan gob keu tanyoe. Penghormatan tanyoe keu gob, nyan dah hana pernah pike nyan. Nyang tapike sabe bagaimana orang lain terhadap tanyoe. Nyan phon kali ka iban Isya. Bagah Isya lah. Hah? Malam ah? Ha, kan ku. Tanda ureuëng nyoe ka zuhud dari jah, kemegahan dan kedudukan, sama antara mulia dan hina. Ha, dihina ku, ngon pujoe, saban. Peumulia, ngon peureundah, saban. Nyang kuju. Ka item ureuëng kuju lagèe nyan. Ha, kan? Ji bèk inan lé, ata harta lé nyang kali. Dan zuhur khamul saban, muncul, terkenal dengan tersembunyi saban. Ha. Ka hék taduek di gampông nyoe hana soe boh yum. Saban na ngon boh yum. Ha. Padahai lôn na bakat, lôn na kemampuan. Dan lôn layak dihormati. Pakon hana dihormati? Ya karena saban na antara zuhur dan khamul na jih. Khamul kan berarti kan tanyoe lagèe gutèe tanoh yum jih. Jeuet cit. Ha, tu. Dan teungku sama pujian dan cacian. Dan sama antara diangkat dengan dijatuhkan. Aku jamin. Aku jamin kan ka trép lagèe nyan, ha. Ha. Nyang keu lagèe nyan. Nyan berarti zuhud pada apa balik? Megah dan jah. Sama dia, belek, ka beutôi. Titik. Jadi, nyan zuhud daripada jah. Dan nyang keulhèe, zuhud pada maqamat dan karamat dan khususiat. Maqamat. Kan? Ingin makam-makam tinggi. Saya di Ulèe Karing nyoe waliullah. Ithèe lé gob sebagai waliullah. Sebagai ureuëng karamat. Zuhud dari keramat berarti nyan makam keulhèe. Berarti keramat ngon hana keramat saban. Nyan peue ureuëng keramat nunggu? Khariqul lil adat. Le that kejadian bak tanyoe menyalahi adat. Kon le nunggu kan? Lagèe Tok Pulo Manis tu. Tahu Tok Pulo Manis, pengarang Hikam Melayu. Nyan di Aceh malem, bak sufi besar, Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Masyarakat peugah bak gobnyan, "Abu, nyoe ka payah tapeugöt pesta, ie mon kering, air sumur kering. Hana ie, nyang na ie laôt mah jeuet tapakèk masin." Hana peue peugah lagèe nyan. Geutunyok aju. Teungku Jamil, si geutunyok ie laôt. Geupeugah lagèe nyan, nyan ubé nyang ka teutunyok nyan, ka tabeue nyan, ka jipakèk nyan. Nyan keuh nyang ngon nyan peugöt acara nyan. Geupeutabeue ie lagèe nyan. Ha, nu. Nyang keu hebat dah, ci tanyoe tunyok oli. Ha, kan? Alah. Ha, ci tes ju kadang ka item, mah na tateupeue. Ha, kan? Ha. Jadi teungku kan, na cit teungku bak harta ka zuhud. Bak meugah ka zuhud. Cuma goh zuhud lom hawa model-model nyan. Ha, hawa cit beumodel-model nyan. Jak u Meukah bèk pakèk kapai lé. Ha, kan? Ha, ha. Galak that peugah teungku, ulôn jak umrah ban-ban nyoe. Na droe lagoe idéh nyan uma goncang tadeungoe nyoe. Droe hai watèe kamoe beurangkat ngon kalon di Ulèe Karing nyan di pasar. Oh, trok kamoe di Jeddah pih na droe. Man cit ka meunan tanyoe nyoe. Ya kan? Ha, man. Ka trép lôn lagèe nyan, man na nyang goh teupeue. Cit galak that-that kan. Nyan kon bak tanyoe iduek peunyakét nyan nunggu, bak ureueng-ureueng malém man. Hawa khususiah. Hawa beujeuet keu wali-wali lagèe nyan. Ha. Tanyoe bèk keunan lé. Zuhud taphon ilèe. Ha, ya kan? Nyan nunggu watèe ka meunan, nyan le kisah, nyan neubaca kisah-kisah ureueng keuramat nyan, pahala. Lagèe Ibrahim bin Adham, jak ék kapai kan? Jak peurahô, jak u Sabang lah umpama jih. Dipeugah lé awak peurahô, "Han jeuet ék Abu, pakèk tiket." Meunan péng lah bloe tiket lé, pane jeuet ék ju. Ngon nyan hana meusapeue bang pesa. Eh? Dipeugah ju bak Allah. Awak nyoe, ya Allah, ilakée bak lôn sesuatu nyang hana, dan bak droen leupah le, ya Allah, nyan. Batée nyan jeuet keu meuh, batée beukrikir-krikiran. Geucok ju sineuk ayah, geujok ju keu awak jalok, keu awak bot. Ngon geuh nyan beurangkat. Ha, ban. Dah item modern ayah. Batée, ci teh pamer. Ha. Ni pangoe le kuneng-kuneng, meneh-meneh kung, ha, tapi meulampung. Ya. Jadi itu, nya ka item. Ngon kuari khususiah nan jih. Ha. Nyoe tanyoe rajah ie sigoe jieb tuntah ju. Nyoe ruqyah apa ruqyah nan jih kuari. Ha, ha. Ya. Kama ni sigoe boh. Ha, ya. Sabab elit that cekeh-cekeh mantong ie. Nyoe awak nyan cukeh meunan item tu. Nyoe tanyoe 30 juz tabaca, makin su-u meuneuk gob. Ha, nagu. Ka nagu. Ha, item lom. Meulabu that mantong. Itu khususiah. Galak keistimewaan. Kan, kan? Nyan rajak ngon khauf saban bak awak nyan. Ata meunoe rajak gu harapan. Jadi ureueng nyang teuga rajak, teuga ibadat. Ha, watée ka kureueng rajak, leumoh ibadat. Awak nyoe saban nan. Ha, rajak deungon harapan. Nyan khauf, apa, kuat ngon dhaif saban. Teuga that badan, kureueng sehat, teutap teuga ibadat. Saban, nyoe ureueng ka zuhud lagée nyan ka saban. Lagée Imam Ahmad bin Hambal. Itu nyang lé gob Abu, atau gobnyan ipoh lam penjara lé Khalifah Abbasiyah karena han geutem peugah Quran makhluk. Ka sakét ipoh, brat that ipoh. Iban Abu seulama sakét-sakét nyoe, seumayang sunat na teuga lom, hana teuga lé Abu. Seumalam-malam tinggai 150 rakaat tu. Nyan hana teuga lé, ya. Kala sakét-sakét. Mai bayangkan bang, iban nyoe sehat tu. Berarti jih keuneuk peugah, sakét ngon sehat tetap lam ibadat. Mereka ka stabil jih. Ka jeuet, ha? Nah, Teungku. Kemudian yang terakhir, zuhud pada wujud selain Allah. Ha, Teungku. Ya. Zuhud pada alam. Dengan memandang mukawin, ya, angka alam, alam nyoe hana lé. Ka zuhud. Ya, mereka hanya memandang mukawin, pencipta. Wahdatul wujud nan jih. Nyang na wujud Allah sagai. Alam nyoe karya, sebuah karya yang tidak berdiri sendiri. Teungku. Apabila Teungku ka mantap seorang murid, seorang salik dengan ini makam-makam pada zuhud dan bunoe, sesuai ngon martabat bunoe, adalah amalnya sungguh besar dan agung pada nilai walaupun sedikit menurut hissi bak mata manusia. Hana le seumayang limong rakaat, limong boh watée, qabliyah, ba'diyah, bacut ka jeuet. Bacut that na ka jak u blang keudroe. Na ka jak meukat keudroe. Sijih hana wéh-wéh lam masjid. Ha, Teungku kan? Nyoe Teungku besar sekali ibadatnya. Pada nilai, walau pada hissi, pada kenyataan sangat sedih. Meuhai that. Nyoe keuh nyoe makna hadis Teungku, amal yang sedikit tapi di dalam sunnah lebih baik daripada amal yang banyak tetapi dalam bid'ah. Anu, kan? Di mana bid'ah yang lebih besar dan yang lebih keji daripada cinta dunia? Itu nyang baik keu bid'ah teubayang ju bagi awak nyoe peugah sabe. Ya kan? Maulid bid'ah. Meuratéb ramé-ramé bid'ah. Kan aku, bid'ah yang terbesar adalah galak keu donya. Ha, man. Galak keu donya. Pat bid'ah yang lebih besar dan yang lebih keji daripada mabuk dunia dan tekun dalam mengejar dunia dengan badan dan dengan hati, Badan 24 jeuem leb donya, até 24 jeuem memikir-mikirkan donya. Nyan pat bid'ah nyang leubeh besar daripada nyan. Yang tidak ada pada zaman Nabi. Orang beragama yang benar pada zaman Nabi hana lagée nyan. Tidak ada pada zaman sahabat. Sehingga muncullah Fir'aun-Fir'aun setelah itu, baik Fir'aun bak masa Nabi Musa atau Fir'aun lawét nyoe. Karena peugah lé Ibnu Ajibah, Fir'aun itu selalu ada sepanjang zaman. Mana Fir'aun zaman tanyoe? Sibuk dengan membuat bangunan-bangunan besar dan mengokohkan dan membuat hiasan-hiasan, itu adalah bid'ah hakiki. Ha, Teungku. Sibuk ngon nyang keudroe, Teungku. Sibuk urusan jih ngon kenderaan, sibuk urusan jih ngon rumah, sibuk urusan jih ngon donya. Berarti sibuk meunoe, batin sibuk, badan sibuk cit. Nyoe beuet-beuet lagée nyoe, sampingan nyoe meuteumé tajak cit. Ha, idong keusampingan sagai. Hana serius that. Zikir-zikir sampingan. Yang penting that donya. Bagi tanyoe beuet lalu, buta até ngon kabur até. Nah, Teungku. Amal mereka nyang lét-lét donya nyan, bang, adalah sedikit menurut nilai, walau banyak menurut fisiknya. Leupah le haji meuulang-ulang, umrah meuulang-ulang, geusumbang péng keu masjid pi kon tanggong-tanggong, geuhafai Quran kon sijuz, trok 30 juz, kon le that. Le bak bentuk, bak nilai sangat sedikit. Kenapa, Teungku? Karena tidak ada ibrat, tidak ada dihitung dengan gerakan fisik. Hanya saja yang menjadi perhitungan adalah rendahnya jiwa, khuduknya roh, roh tunduk. Nyan meuhai that. Ha. Kenapa tapeuhebat-hebat roh tu? Kon bak fisik urusan jih, bak roh, bak hati. Nah, maka jih, hati meunyoe ka meudonya, nyan buet akhirat juga menjadi buet donya. Hati meunyoe ka meuakhirat, walau buet jih buet donya, tapi akhirat. Lôn Teungku Jamil seumeubeuet uroe malam. Peue akhirat, peue donya? Niet lôn donya, ha, berarti ka menjadi donya. Teungku Jamil ék caleg. Nyan donya peue akhirat? Donya. Maniet beutôi. Jak bantu masyarakat, jak bantu masjid, jak bantu pendidikan dan sebagainya. Ka beutôi niet, ka jeuet keu akhirat. Ha. Mana mudah dicapai kan? Ha. Buet-buet donya tapi akhirat. Buet-buet akhirat tapi akhirat jih leupah payah dicapai. Nyang mangat cit donya mandum jih. Ha, karena sejalan dengan. Nggih kamoe peudong pesantren ku Pak Jalani. Kok akhirat tok ah. Leumah ah. Hana jeulaih cit ah. Menggulung cit. Ha. Keu jo. Tipe C, peugah ju tipe A keudeh peutrép-trép that urusan. Ha? Baik, olah bacut, kon jeuet taolah, ha? Abang nyang tipe C, miet that meuteumé. Nyang tipe A, le meuteumé jih. Olah ju pupai, nyang kamoe bukon, ha. Agam boleh, mudah tak? La ilaha illallah. Ka keu meunan ku? Ka jeuet, ha? Ibadat ureuëng zuhud maka dengan Allah. Ibadat ureuëng gemar, ibadat ureuëng zuhud dengan Allah, untuk Allah. Ibadat ureuëng zuhud gemar keu donya dengan nafsu dan untuk nafsu. Dengan nafsu dan untuk nafsu jih, meuseudekah untuk nafsu, jak bak masjid untuk nafsu. Okey, abang? Ha. Bagi pak jih awaknyan, abang. Ka jak masjid sabe. Rupa jih kan jak keuci. Pak tah? Pak jih di Aceh, peue, leh selatan dia ka tuwoe lu. Bagi keudeh lah. Oh, leuhan jak-jak lé wali. Ka seungab. Nyang ideh nyang pati lôn beuet labu haji. Inoe hana model na. Ha. Nyang keu nyang contoh, akhirat peue donya? Ha, geujak bak masjid. Akhirat peue donya? Donya lah, karena niat jih donya. Pak tahu lé? Pak jih. Maksud tanyoe le model na. Ha, jipeugah keu gob lé awai Teungku Jamil. Sebab meunoe jih, jih nyang geupeugah lam kitab, sifeut tercela sulit that takalon keudroe. Ha, sifeut tercela. Maka kan kadang-kadang ureueng bung ipeugah lagèe nyoe cit, lôn leupah beungèh lôn kalon ureueng bung. Soe peugah, ha? Ureueng bung cit. Ha. Gepak nyoe dia duk-duk ngon lôn, ha. Peugah bak lôn lagèe nyoe. Nyan cermin tanyoe, nak tanyoe biar gepak an cit. Inan pak an tinggai. Lôn ku ka buo lôn duek lam kawan lagèe nyoe. Pakon, Pak? Lôn hana galak lé kheun-kheun keu gob man. Maka jih buo lôn duek. Oh, bagus kan lôn peugah lôn gèt lôn ka maju. Lagèe si jih bak kheun. Nyan lagèe si jih nyan, nam limong droe si jih nyan. Geuseubut nan dan lôn turi lé lôn mandum. Nyan, bak peugah nyoe. Ya kan aku? Itu contoh. Cerminan, kon gobnyan. Tanyoe pun, lé cit model nan. Kira macam ni kan? Meunoe kon paih that peugah, lôn hana galak lé lôn duek lam kawan. Bak kheun-kheun keu gob lôn hana meukeunong sagai. Nyan keuh lôn meuhindar mantong. Oh, bereh-bereh lôn peugah, nyan ka maju kan. Lagèe si jih, bak geuketawa kan, bak lagèe si jih kan ka hanco. Ha, kan? Ha, ban. Nyan lagèe si jih kan, dua droe si jih kan malah ulama tu. Ulama penting-penting. Keunong cit ka meunan, cit ka, rupanya beutôi peugah. Sifeut tercela nyang na bak baten tanyoe sulit that dipahami oleh orang yang bersangkutan. Maka butuh kepada mursyid gitu. Atau butuh kepada teman-teman benar yang mampu memberi saran. Keu jeuet Saidina Umar kan geuhôi sabe, Abu Hurairah, Abu Darda, Salman Farisi. Model-model na geuhôi, ya. Peue na pendapat nyang saran nyang peureulèe lôn keureuja? Dan peue bak pribadi lôn nyang hana paih? Peugah ju bèk meuteun-meuteun. Bèk mentang-mentang lôn khalifah ka han ka jeuet peugah, peugah laju. Kan? Na baca doa. Semoga Allah memberi rahmat kepada orang yang mau memberi masukan kepada saya, yang mau mengkritik saya. Doa geulakèe. Nyoe tanyoe, nyoe ijok-jok masukan, ka hana tajép lé kupi ngon jih. Ha, ban. Geutanyoe ibi masukan. Padahai lôn tanyoe sikula luwa nanggroe. Ya kan, jih meu-SD hana tamat. Nyan ayat nyan, padahai na lom, ha. Ya, paham ya? Jadi kan aku, yang terakhir ya, bacut tu, ibadat ureueng zuhud itu hidup. Ibadat ureueng hana zuhud maté. Walaupun bak masjid hana wéh-wéh, maté. Walaupun peudong pesantren, maté. Maté nilai jih tu. Gak. Ibadat ureueng zuhud bersambung secara tetap. Ibadat ureueng gemar putus-putus, tidak sempurna. Sebab até tanyoe ni selalu berpaling kepada barang nyang tanyoe galak. Lam seumayang peue ureueng teuingat? Allah, meunyoe galak keu Allah. Meunyoe galak keu péng, peue teuingat lam seumayang? Péng cit. Keu ayah kan? Bak babah kon Allahu Akbar. Bak até péng akbar. Ijak ju kan? Nyan model nyan pajan tanha anil fahsya'i wal munkar. Pat tacok. Mantong lam masjid ka tapeugok maksiet, goh meudawa lom. Balu tasaleuem aja. Balu tabaca Allahumma antas salam lom. Bayang macam ni? Ngeri that. Tanyoe payah taubat pakriban nyoe, bahaya that. Bayang ko jo. Yang terakhir, nah, nunggu. Kata Ibnu Athaillah, orang gemar pada dunia, dia lalai. Ureueng gemar pada dunia, geukira ureueng lalai, walau dia mengatakan dengan mulut terus-menerus, "Allah, Allah, Allah." Hana piôh-piôh ngon mulut, tetap lalai. Tetap lalai. Kenapa, Teungku? Karena tidak dihitung lisan. Ngon lisan nyan ka ukuran nyan. Karena ada nyang peugah-peugah sabe, modern kritik droe dulu lawét, oh, le that lalée, payah taubat. Galak that kalau lingon nyoe makai taubat. Nyan lisan wali nyan. Meu'oh dah bak tapeugah. Kok i gob tahe kadang, imo lom. Di deungoe dia peugah haba. Kan tu? Ha, karena lisan. Ureueng zuhud, ureueng gemar keu donya, tetap lalai, walau mulutnya terus berzikir. Terus berzikir. Ha, karena tidak diperhitungkan dengan lisan, dan ureueng zuhud kepada donya, dia orang berzikir, walau secara lisan dia jarang mengucapkan zikir. Ha, ni. Karena hadis ureueng malém éh lebih afdal daripada ibadah ureueng jahé, kan? Lôn lôn éh Teungku Jamé, oh, lôn lôn ibadat keudroe. Pat lôn ureueng lalée. Teungku Jamé geuéh nam neh lôn. Tapi lam geuéh geuingat keu Allah. Ilôn lam lôn seumayang lôn ingat keu toko. Pajan lagu. Ha? Kan wali, pajan tahu. Tahu lah. Ya. Soe nyang ibadah? Teungku Jamé. Teungku Jamé geuéh keudroe. Ya, kan, kan? Kan? Aku berkata, kata Syekh Ajibah, inilah para ulama mentafsir sebahagian ayat, "Wala yazkurunallaha illa qalila." Mereka tidak berzikir kepada Allah kecuali sedikit. Padahai mereka tiep malam ratéb 1000. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kon le that ka bak tiep malam. Tapi sedikit. Pakon? Karena nyang meuratéb awak lalai. Awak galak keu donya. Mungkin lagèe-lagèe tanyoe tu, lagèe lôn tu. Ya, nyan walaupun tiep-tiep malam, tapi sedikit. Mana peue lé tagah ju lé dang-dang nyan. Lagèe nyang kuali, ya? Lagèe nyang kuali. Tiep malam Senin geujak Masjid Raya. Tapi insya Allah, zahir batin lagèe nyan. Ya. Mereka tidak berzikir kecuali sedikit. Artinya, Teungku, lalai, gemar keu donya, walau mereka tiep uroe, tiep malam meuratéb, tetap sedikit geukira. Karena nyang meuratéb ureueng galak keu donya. Jadi kesimpulan, Teungku, zuhud. Hana sedikit ibadat ureueng zuhud. Mudah-mudahan tanyoe beugeubri lé Allah zuhud. Maka lam Ramadan na doa, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin wa lil faraidi muaddin wa lis salawati hafidin wa fid dunya zahidin." Kan? Neubri ya Allah keu kamoe terhadap donya sebagai ureueng-ureueng zuhud. Itulah doa. Doa nyan na mesti lé taraweh kheun. Tiep uroe ju baca, penting that doa nyan. Ha, "Allahumma ja'alna bi imani kamili wa li faraidi muaddin," dan seterusnya. Demikian, wallahu a'lam bishawab. Sallallahu.